Igbo shop. We are just videoing this thing now for record purpose. See am. Everywhere where Igbos are doing business at Ijododo. My people, I don't know whether una don see wetin dey happen for Lagos State. Lagos State, I don't know whether una see wetin dey happen for, no be all Lagos State, but some parts of Lagos State. I will mention am at the end of this video. They dey scatter things. They dey scatter things just because of election. They dey scatter people business. Nigeria dey scatter their own fellow Nigeria business just because of tribalism. Now, see, right from the beginning of this campaign, of this vote, of this election, for me, I never say, "Na this one you want vote for." You know who you want vote for. Everybody know who they want vote for. You understand? And I always talk am, make we stop this tribalism. Make we stop. No be another person country we dey. Now we be Nigeria, we be one one. Why una dey destroy the East business? Why? Why una dey destroy the Igbo business? Person vote for the right, for the candidate wey you want. Why una go dey fight? Why we the citizen? Why we the citizen no dey use our head? Why we no dey use our brain? Why? Why? As that country is hard reach, una fit open una eye go dey destroy people property just because of say una belongs to one person, or because of say the una polling unit, that is una ward, e no win for the one wey una want. We be one Nigeria. Na time don reach when una know say whether una like it or not, we are one. We are one. Those people, those babas, I always call them babas. Wey una dey kill una self for, una dey fight for, they be best friend. When they go meet their self for any place, flight, you go see how they go take laugh. You go see how they go take shine their teeth. Why me and you? When we no dey even dey chop the money, when we no even get the title, ex-president, ex-president daughter, ex-president son, why are we killing ourselves? Why we dey biting ourselves? Why we dey destroy our own when we know how hard that country is? When we know how hard people dey pass through now? You open your eyes just because of votes, you dey destroy your fellow citizen property just because of votes. Come o, how old your mama dey, your papa dey? Mama, as I start to dey know something, I say, "Mommy, this business now I know you say you dey do. Now I don dey count money, stop business." How old is those our babas? If na Tinubu you dey campaign for, how old? Many of us when we dey say Obi, Obi, not because of say we just say Obi for nothing. First of all, e young. Second, make e still reach east side. No be only north e dey. No be only you. Yoruba don still carry. At least make those people still carry. At least this man, people look am say, "Okay, he go do something," and he still young. If na your baba, your father, na be this man, you no tell am make e rest. How old? How old person take dey retire? Why killing ourselves? Why destroy ourselves property? Why? For me, I no dey anyone wey win. So far, do your own, leave the rest for God. For us, wey we take dey destroy ourselves, dey do ourselves one kind. We are one, whether we like it or not. If they say make we choose country, I believe say me and you, many of us dey wey we no choose Nigeria. And remember, if Nigeria pick today, thousands of people, they go dey go back to Nigeria. Person wey no be Nigeria, Cameroon, I go play video, make una hear wetin this man talk. Make una no look his appearance, but make una listen to the words wey go come out from his mouth. God bless us. We just need a good leader wey go rule us, wey go arrange things, wey Nigeria will start to dey pick. If Nigeria pick, I no believe say many Europeans go reach half quarter of Nigeria. Why killing ourselves? Why destroying ourselves property, business? Why? You, when you dey destroy property so, nothing don start o. Just money, Buhari dry money for outside. You see how people take dey cry, people dey naked. Talk of as that country big. Talk of something like this one, una dey trigger now, dey trigger now. Una wan trigger am for time of Goodluck Jonathan. Oh, Prophet TB Joshua, may his soul rest in peace. He called him. He said, "Let it go. It's not for you." Immediately, Goodluck Jonathan, he leave it. Because many people, they be dey push Goodluck Jonathan. Make make sure say wetin happen for Ivory Coast, Cote d'Ivoire, una dey think say e go happen time of Goodluck Jonathan. God used Prophet TB Joshua to talk to Goodluck Jonathan. Then this man, he stepped down. Now the thing I see dey see now, I pray peace in my country, in my land, Nigeria. Because person no dey pray for war. Person no dey pray for, they say anything little little, as una dey destroy people business so, as the, no be only Nigeria hard, the whole world, as things are hard, una open eye go dey destroy people business. For what? They are Nigeria. If they don't even be Nigeria, you don't have right to destroy somebody property. They destroy person property. For what now? Just because of this baba. This man never reach, you know old. When you go tell am say, "I beg, daddy, retire." If na your father, no be say na any other thing. Na your father, you no tell am make you step down. If at the age of this man, still dey go farm, at the age of this man, still dey do business, you no tell am say, "Daddy, step down, daddy, I will take care of you. I dey use my own." My mom never reach this man age. When I dey tell am say, "Mom, stay one place." Any of my family member wey come across this video, dem no fit follow me drag am. Na me, I be fourth girl for my mama children. I say, "Stop, stop wetin you dey do. It's time for you to sit in one place." You, this baba never reach to sit in one place. This baba never reach to sit for one place. When me and you wan dey fight ourselves for, when those people go meet theirself for any occasion, they go dey happy. Remember when Obi meet Atiku, he say, "Na my oga on top be this." Una don forget. Yes, why many of us say Obi young? For me, wetin I see, he young and he never reach East. No be only dem dey that country. We big, we large. Make dem let am reach everybody hand. Make dem see who go repair Nigeria. Who go repair Nigeria? Make dem see am. How person go dey come from north? Wetin dey call am, Buhari, na him come from north of recent. How if na country wey dem dey, all those baba dey use their head, Buhari come from north of recent. Why you, Tinubu, Atiku, go still come out? Na only una dey that country. Then Obasanjo don still carry. Obasanjo don still carry. And this my baba Atiku, he don still advance. He don still advance. As you go, dem go vote for you now. As Buhari, as dem vote for am finish, 1 year he go sit down for one place. He sit down for one place because he sick, all the stress. I still dey pray o, make you no be like that o, because me no understand. Na stress o una. Na this time una suppose to sit down dey enjoy una money, una wealth. You still dey roll again. Things go dey happen, dem go dey drag you up and down. I blame, na your children I really blame o. Una children I really blame. Maybe they talk to you, you no wan take. That ex-president daughter, that ex-president grandchild, na una want, abi? I clap for una. My fellow Nigeria people, please, na beg I dey beg una. Una don do una part. Make una leave the rest for God. Make we wait the result. Who win? Make we let am go. As una take pack come out for this, make una no ever say una tire. Na this one be my own. Na that una vote, na be una power. As una take vote, I think Lagos now, una win Lagos. I think, who think say that una fit win Lagos? As far as una fit win Lagos, make una still make sure say next one, by the special grace of God, those babas, dem go go out. Make una no tire. Na this one I get to talk. Make we stop the killing. Make we stop to dey destroy people property. It's not normal. It's not normal at all. Lagos at Ijeododo. Yes, Lagos State at Ijeododo place. Na im dem for dey destroy our East brother property business. E no good o. If this video get to you, I beg, make una send this video to the right person wey go make sure say stop this fight. I beg, na beg me dey beg. I no want war for my country. I no want killing for my country. I no want anything violent for my country. Wetin people dey pass through now is enough. Wetin people dey see now is enough. Make una no add join am. Na this one I get to talk. And you wey you dey watch me so, use your head, use your brain. I beg. Those babas, dem be friend. No go let anything happen just because of say you dey campaign for this person or you belong to this person. No, you don already vote for who you wan vote for. Then leave the rest now. Why fighting? Why fighting ourselves? Why backbiting ourselves? I no join anyone. So far you know where your vote card go, then you shut up, you leave. Na this one I get to talk o. Make una no come for me o. Everybody get their own to talk. Ciao, ciao. See you in my next video. Look at Igbo shop. We are just videoing this thing now for record purpose. See am. Everywhere where Igbos are doing business at Ijeododo, they just be destroying everything. If they reach where Yoruba shop people dey, they will not destroy am. Only Igbo people at Ijeododo, because we vote Labour Party. Because Labour Party win for their polling unit. That's why they give order to destroy Igbo people shop. Imagine that. We are calling on the IG. We are calling on the federal government to look over this matter. Nigeria, Nigeria, Nigeria. That is what I heard the angel speaking in heaven. Nigeria, Nigeria has been chosen like the Israel in Africa. Listen to me, I'm not Nigerian, I'm Cameroonian. But as long as it's Africa, I'm in. God has chosen me to pray for that nation, to stand firm for that nation. I'm a militant for Christ, a radical man of God. And I only speak the truth, an end time prophet. Nigeria, listen to me very well. I'm standing in prayer with those who love Nigeria. I saw a ladder in heaven, and I saw Nigeria climbing, and the enemy was trying to push it down, but Nigeria went up. Listen to me. Nigeria's election is Africa's election. Nigeria is Africa's Israel. God has placed Nigeria in a place that when Nigeria prospers, Africa prospers. So you must understand that everyone must stand in firm for Nigeria, love for Nigeria. Why? Because this election is an election for all of Africa. Listen to me. Enough said. If you love Nigeria and if you love Africa and you want to see Nigeria prosper, that man Peter Obi is a reformer, a revolution. What God has placed in his heart is what he placed in David and Moses' heart. By the Spirit of the Lord, break the chains. Listen! Break the chains of affliction. Oh, break the chains.